Үтүө күнүнэн күндү доҕоттор, ытык ыалдьыттар! Саха тылын суругун-бичигин күнүн көрсө саха литературатын арахсыспат аргыһа Чолбон сурунаал 2023 сылын түмүктүүр дьоро түһүлгэтин саҕалыыбыт. Күн сири Чолбон саханы сырдатар. Чолбон сурунаал Саха автономнай Советскай Социалистическай Республикатын партия областааҕы комитетин уурааҕынан 1926 сыллаахха сэтинньи икки күнүгэр төрүттэммитэ. Тэрийэн таһарааччыларынан республика үөрэҕириигэ уонна доруобуйаҕа харыстабылыгар Народнай комиссариатын политическай сырдатыыга салаата уонна саха омук культурнай сырдатар общество буолбуттара. Ол эбэтэр аныгы өйдөбүлүнэн сурунаалы былаас уонна общественность төрүттээбиттэрэ. Ол үгэс күн бүгүҥҥэ диэри салҕаныытын туоһулара бу эһиги олороҕут. Сурунаалбытын төрүттээбит, бастакы эрэдээктэрбит Алампа Сопуруонап хоһоонугар саха бастакы композитора Адам Скрябин матыыбыгар «Ыччат сахаларга ырыа». Истиҥ Аграфена Макарова аатынан культура уонна искусство колледжын студеннарын толоруутугар. Чолбон сурунаал бастакы редакторынан саха омук духуобунай лидера, классик суруйааччы, Саха театрын искусствотын уонна саха бэчээтин төрүттэспит Анимпадис Иванович Сафронов буолар. Алампа этилиитинэн тутан-хабан оҥорбут маҥнайгы нүөмэр эскииһэ билигин гуманитарнай чинчийии уонна хотугу аҕыйах ахсааннаах төрүт омуктар кыһалҕаларын институтун архыыбыгар хараллан сытар. Социалисты үлэ геройа, саха народнай суруйааччыта Дмитрий Конович Сивцев суорунамаллаан Чолбон сурунаал уонна Алампа тустарынан бу курдук этэн турардаах. Чолбон сурунаал кута-сүрэ, тыын күөдьүтэр салайааччыта, урукку наборщик, өйдөөх-санаалаах элэккэйэ, сүрэхтээх дууһалаах ырааһа, нарына уйаҕаһа, поэт, прозаик, драматург Анимпадис Иванович Сафронов этэ. Чолбон икки, Алампа икки, мин санаабар арахсыспат биирдэр. 2020 сылтан Чолбон сурунаал эрэдээксийэтэ ааптардарын, суруйааччыларын, айар-суруйар дьону көҕүлүүр сыалтан сурунаал аҕата, саха суругунан уус-уран литературатын төрүттээччилэртэн биирдэстэрэ Анимпадис Иванович Сафронов аатынан бастакы эрэдээктэр бириэмийэтин туттарар үтүө үгэһи саҕалаабыта. Бастакы эрэдээктэр бириэмийэтин лауреаттарын үрдүк аатын сүкпүттэрэ. 2019 сылга прозаҕа Баһылай Харысхал, поэзияҕа Ольга Корякина-Умсура, критикаҕа Ольга Макарова, бастыҥ саҕалааччы Валерий Андросов, 2020 сыл прозаҕа Баһылай Харысхал, Поэзияҕа Болот Боотур Аммосова Батарина бэлэмнээһиннэринэн драмаҕа Сиэнэ көр, очеркаҕа публицистикаҕа Панкратий Петров. 2021 сыл прозаҕа Елена Слепцова Корсуннаах, поэзияҕа Рустам Каженкин, тылбааска Кирилл Семенов, Публицистикаҕа Эдуард Ефремов Дэхси. Бастыҥ саҕалааччы Мария Винокурова. Сүрүн сүбэһит Сэмэн Тумат. 2022 сыл прозаҕа Бүөтүр Хара. Поэзияҕа Наталья Харлампьева. Кыраайы үөрэтээччи Татьяна Андросова уонна Розалия Дягилева. Күн сири Чолбон саханы сырдатар. Чолбон сурунаал саха омук сүрбэһис үйэтээҕи историятын сиэркилэтэ буолбут сахалыы тыллаах кырдьаҕас сурунаалынан буолар. Саха литературатын историятын үйэтитэр, үгүс көлүөнэ суруйааччылары биир ситимниир, саха интеллигенциятын бастыҥ өйүн-санаатын түмэр ытык ындыыны дьоһуннук сүгэр. Көрбүккү курдук, 2019 сылтан ыла Таатта улууһун Дьохсоҕон нэһилиэгин кытта кыттыһан, сурунаал Алампа Софронов аатынан бастакы эрэдээктэр бириэмийэтин төрөөбүт тыл уонна сурук-бичик күнүгэр туттарар үгэһэ олохсуйбута. Киири тыл этэригэр ыҥырабыт Чолбон сурунаал бас редакторын, Саха сирин суруйааччыларын союһун председателин Гаврил Гаврильевич Андросовы. Үтүө күннэн, күндү доҕоттор, Чолбон сурунаал автордара, суруйааччылар, биһигини кытта бииргэ үлэлэһэр дьоммут сэргэбит, редакциябыт сүбэтин чилиэннэрэ уонна оттон бүгүҥҥү дьоро күн ытык мааны ыалдьыттара, буруйдаахтара бу Чолбон сурунаал айар сылын түмүктүүр уонна саҥа айар сылы саҕалыыр бүгүҥҥү дьоро күнүгэр бука бары мустубуккутунан, кэлбиккитинэн бастан туран редакциям аатыттан барҕа махтал тылларын этэбин уонна оттон бу биһиги сурунаалбытыгар тахсар автордартан саха литературатын, саха духовнай культурата хайтах сайдан иһэрин, ол ханнык хайысхалардааҕын, туох саҥа бэлиэ тахсыбытын барытын хабан сырдатан иһэр саха духовнай культуратын летопиһын быһыытынан үлэлиэхтээхпит диэн сыал-сорук туруоран, ол кэрдиис таһым тускулланан үлэлии хамсыы сылдьабыт. Уоннаттан бу биһиги тэрээһиннэрбитигэр сүрдээх элбэх дьон, ол курдук саха бэчээт дьоно, редакциябыт сүбэтин дьонноро бу үлэлэһэҕит, көмөлөһөҕүт. Онон бүгүҥҥү бырааһынньык бука барыбыт үөрүүбүт, көтүүбүт, өрөгөйдөөх түһүлгэбит буолар. Уоннаттан бу историятын кэпсээтэххэ, 4 сыл аннараа өттүгэр Дьохсоҕон нэһилиэгин баһылыга Петр Егорович Захаровтыын биир сүрдээх үчүгэй кэпсэтии кэнниттэн бу бастакы редактор бириэмийэтин ааттаах бириэмийэ үөскээн тахсыбыта. Ол кэмтэн ылаттан бу Чолбон сурунаалга тахсар автордарга кинилэр үлэлэрин чахчы дьон-сэргэ, общество өттүттэн тон ааҕааччы сыанабылын таһынан бэлиэ өйдөбүнньүк хаалар кыахтаммыта. Онуттан быйыл төрдүс сылбытыгар үктэннибит. Биһигини кытта бииргэ үлэлэһэн кэлбит Петр Егорович Захаров билигин улуус мунньаҕын депутата буолла Таатта улууһуттан. Ол гынан бараттан кини бу бырайыакка салгыы үлэлэһиэхпит диэн бэйэтин мэктиэ тылын, көрсүө тылын биэрэр. Онон оттон бириэмийэ мин санаабар үйэлээх, оннуттан буолуоҕа, оннуттан дьон-сэргэ, суруйааччылар, кыраайы үөрэтээччилэр, культура деятеллэрин үлэлэрин хамнастарын сыаналыырга биир төһүү күүс буолуо диэн эрэнэбин. Оннуттан Быйыл гыһылга биһиэхэ өссө биир саҥа бириэмийэ олохтонно. Ол курдук былырыын документалист суруйааччы Дмитрий Николаевич Гаврильев эмиэ бу саха интеллигенциятын биир үгэһин тута сылдьыбыт сүрдээх дьоһун киһи төрөөбүтэ 85 сылын туолла. Ону бу кыыһа Мария Дмитриевна сүбэлэһэн баран кинилэр дьиэ кэргэн ааттарыттан саҥа бириэмийэ олохтонно. Онон кыраайы үөрэтээччилэргэ бу быйыл Дмитрий Николаевич аатынан бириэмийэни аан бастаан туттарыахпыт. Оннуттан бу Михаил Александрович Протодьяконов кэлэн олорор Таатта Протодьяконовтарын биир бэлиэ киһитэ. Бу кинилэртэн убайдара Василий Никитич Протодьяконовы саха тыллаах литератураҕа, культураҕа сыһыаннаах дьон, үгүс көлүөнэ дьон билбит, көрбүт, киниэхэ үөрэммит, такайыллыбыт, хайхаммыт, өйбүтүн-санаабытын сааһыламмыт дьон турабыт, олоробут. Онуттан бу кини аатынан икки сылга биирдэ литература критикатыгар бу уус-уран критиканы сайыннарар тосхоллоох, сабыылаах конкурс ыытабыт. Онуттан Саха сирин суруйааччыта ассоциация Олег Дмитриевич эмиэ бу проекпытын өрүү өйөөн бииргэ үлэлэһэн кэллибит. Быйыл үһүс төгүлүн былырыын үһүс төгүлүн ыыттыбыт. Онуттан ол түмүгүн эмиэ туттарыахпыт. Онуттан ону сэргэ биһи сурунаалбытыгар кытта өрүү алтыһар, үлэлэһэр дьоммутун сэргэбитин эмиэ Чолбон аатыттан махталбытын биллэриэхпит бүгүҥҥү күҥҥэ. Онон бука барыгытыгар дьоро күнүнэн өстөҕүн. Күндү доҕоттор, 2023 сыл түмүгүнэн сахалыы тыллаах кырдьаҕас Чолбон сурунаал Алампа Софронов аатынан бастакы редактор бириэмийэтин үөрүүлээхтик туттарыы сиэрин-туомун саҕалыыбыт. Чолбон сурунаал Алампа Софронов аатынан бастакы редактор бириэмийэтин 2023 сылга лауреаттарын ааттыырбытын көҥүллээҥ. Бириэмийэни туттарар Чолбон сурунаал бас редактора Гаврил Гаврильевич Андросов. Ытыстыһа Проза хайысхаҕа бастакы редактор бириэмийэтин лауреатынан буолла Дьолго дьулуһар буоллахха роман бастакы кинигэтин иһин Россия суруйааччыларын союһун чилиэнэ Семен Семенович Маисов Бүлүү улууһун Үгүлээт нэһилиэгэ. Семен Семеновичка эҕэрдэ! Поэзия хайысхаҕа бастакы редактор бириэмийэтин лауреатынан буолла. Үргэр үрүҥ хоһооммор ахтылҕаҥҥын тохпуккун, хоһоон бөлөҕүн иһин. Алта кинигэ кыһатын салайааччыта Россия суруйааччыларын союһун чилиэнэ Зинаида Архиповна Архипова, Дьокуускай куорат. Зинаида Архиповна билигин бэйэтэ айаҥҥа сылдьар, онон бириэмийэни кини туйаҕын хатарааччыта кыыһа Чэлгиэнэ ыттар. Эҕэрдэлиэхэйиҥ! Уус-уран критика хайысхаҕа бастакы эрэдээктэр бириэмийэтин лауреаттарынан буоллулар. Куйаар кыыһа Зинаида Архипова поэзиятыгар бэлиэтээһиннэр, Далан Тулаайах оҕо, Тыгын Дархан романнарын уус-уран далааһына ыстатыйаларын иһин Гуманитарнай чинчийии уонна хотугу аҕыйах ахсааннаах омуктар кыһалҕаларын институтун наукаҕа аҕа үлэһитэ, филология наукатын кандидата Саргылана Еремеевна Ноева, Дьокуускай куорат. Уонна Далан саха сээркээн сэһэнньитэ, кыларыйар кылаан кырдьыктаах, Будьурхай үөт ахтылҕана ыстатыйаларын иһин Мандар Уус саха омук олоҕун-дьаһаҕын кэлим музейын үлэһитэ Ольга Николаевна Макарова, Таатта улууһун Баайаҕа нэһилиэгэ. Бастыҥ партнер анал аат лауреатынан буолла Баһылай Харысхал ааспыт кэм аартыктарынан документальнай романынан ааҕааччы конференциятын тиһигин тэрийсибитин иһин Ил Түмэн бэрэссэдээтэлин солбуйааччы Афанасий Семенович Владимиров. Бука бары лауреаттары эҕэрдэлиибит уонна барыгытын уопсай хаартыскаҕа түһэргэ ыҥырабыт. Лауреаттар баһаалыста манна тахсыҥ, билигин бас эрэдээктэри кытта хаартыскаҕа түһэрии буолуоҕа. Манна музыканы эбиэххэ иһин. Музыку можно сделать громче. Билигин лауреаттар харда тылларыгар киириэхэйиҥ. Ол курдук, маҥнай биһиги тылы биэриэхпитин баҕарабыт. Проза хайысхатыгар бастакы эрэдээктэр бириэмийэтин 2023 сыл түмүгүнэн лауреатыгар «Дьолго дьулуһар буоллахха» диэн роман бастакы кинигэтин иһин Россия суруйааччыларын союһун чилиэнэ Семен Семенович Маисовка кини бүгүн анаан-минээн биһиэхэ Бүлүү улууһун Үгүлээт нэһилиэгиттэн кэллэ. Куоракка кэллэхпинэ тоҕо эбитэ буолла күөмэйим кылыыта бэргэ хаалай үөстээх ларингиттыы дьымана кэһэн аҥарбат курдукпун чолбоҥҥо бачааттаммытым ыраатта сүүрбэччэ сыл буолла буолар аан маҥнай кытыанча аттааллаахха сэһэним тахсан турар балаҕан ыйыгар Онтон ол сааһыгар кулун торга манна сүбэ мунньахха бардым. Эдэр суруйааччылар уон алтыс республикатааҕы сүбэ мунньахтарыгар. Онно картинкаттан сайын, ол сайыныттан, ол ыйыттан дуу, бэс ыйыттан дуу Чолбоҥҥо романы бэчээтинэн барда. Уонна 5 сыл тухары сурунаал сүүрбэ ордугуна түөрт нүмеригэр түөрт кинигэтэ толору тахсан турар. Онтон салгыы кинигэ буолбут очеркам, кэпсээним бэчээттэммиттэрэ. Онтон тохтуу илдьэн бараммын дьэ бу ааспыт сылтан саҥа романым бэчээттэнним. Дьиҥинэн кинигэ тахсыар диэри тугу аҕыйах нүөмэргэ тахсыахтаах этэ ону барыта тахсан хаалла тоҕус нүөмэргэ. Уонна өссө салгыы үлэлиэхпит диэн эрэнэбин. Романым иккис, үһүс кинигэлэри барыта чөллөй бүппүттэрэ ыраатта. Билигин төрдүс кинигэтигэр үлэлэһээччим. Тыа сирин ыччатын, тыатын хаһаайыстыбатын, оскуола учууталларын, оҕолорун тустарынан төһө кыалларынан төрөөбүт ийэ тылбыт тыыннаах хааллар диэн ыччат дьонуммут төһө үөрэммиттэринэн төрөөбүт дойдуларыгар төннөн тиийэн дойдуларыгар олохсуйалларын туһугар оннук хайысхалаах мин романым суруллубута ыраатта. Бастакы кинигэтин мин 2 тыһыынча 4 сыллаах балаҕан ыйыгар саҕалаабытым. Онтон ийэм кэпсиир романыгар араадьыйам тохтуу диэн бараммын кэлиҥҥи 5 сылга аҥаардас онон эрэ үлэлээн кэллим. Уонна бу ромаммар наар үлэлээбит. Уонна билигин онтон хакас быһыытынан диэххэ дуу, тэттик кэпсээннэртэн турар прозаҕа кэпсээн кинигэтин бүтэрдим. Онно бу биллэр-көстөр худуоһунньук Дмитрий Николаевич Мокин уруһуйдуу диэн онтон бүттэҕинэ эмиэ айардары кытта үлэлиэм диэн тиийдикчэ. Семен Семеновичка махтал. Айар үлэтигэр өссө үрдүк ситиһиилэри баҕарабыт уонна микрофоҥҥа ыҥырабыт. Уус-уран критика хайысхаҕа ааспыт сыллааҕы түмүгүнэн лауреатпытын Саргылана Еремеевна Ноеваны, баһаалыста. Үтүө күнүнэн. Онтон мин наукаҕа үлэлээбитим сүүрбэттэн тахха сыл буолла. Уонна оттон бэйэм бу научнай үлэм таһынан дьоҥҥо-сэргэҕэ туһалаах буолаайабын диэн уонна бу кэлэр көлүөнэ ыччакка бу төрөөбүт тылга, литератураҕа умсулҕаны уһугуннарарбытыгар биһиэхэ аҕыйах сыл хаалла быһыылаах диэххэ. Общественный үлэнэн дьарыктанарга сананным. 2-3 сыл буолла. Ол курдук биир бэйэм оттон саха тылынан билим науката, бу литературоведение науката хайдарыгар эмиэ кыһаллан үлэлиибин. Сылга хаста даҕаны сахалыы бэчээттэнэ сатыыбын. Отону таһынан ааҕар Саха сирэ диэн общественнай түмсүүнү тэрийэн бу ааҕааччы, бэчээттээн таһаарааччы уонна критик икки ардыгар ыкса ситим үөскүөн баҕарабыт диэн ханаанан халайтарын үлэлии олоробут. Ол курдук тобу 2023 сыл түмүгүнэн 10 лекцияны аахтыбыт. Бу Иван Гоголев, Далан, Софрон Данилов, Оттон итинник улахан саха суруйааччыларын айар үлэлэригэр туһуламмыт лекциялары аахтыбыт. Ону таһынан оттон чопчу проблематикалаах лекциялар этилэр. Бу лекциялар буоллаҕына учууталларга уонна оҕолорго, студеннарга интэриэһи көбүтүөхтэрэ диэн санаанан халайтаран үлэлээтибит диэххэ. Ону таһынан оттон Кэм диэн сурунаалы бэчээтэтэн таһаардыбыт. Уонна бу аныгы саха литературатын проблематын, тематын, образтарын сырдатар саҥа аныгы саха литературата сонун хайысхалар уонна саҥа ааттар диэн бу научно-популярный статьяларым хомуурунньуктара бэчээттэнэн тахсыахтаах. Онон хас биирдии саха киһитэ бу бэйэтин тылын, литературатын туһугар эппиэтинэһи сүгэн кини үлэлиир хамсыыр иэстээх дии саныыбын. Уонна оннук халайтаран үлэлиир бу Чолбон сурунаал тугун диэххэ сөбүй коллективин коллективин сүрэхпиттэн эҕэрдэлиибин уонна үлэҕит-хамнаскыт өссө даҕаны ситиһиилээх киэҥ хайысхалаах киэҥ ыырдаах буоллун диэн махтанабын. Саргылана Реевна Еремеевнаҕа махтал. Дьэ уонна микрофоҥҥа ыҥырабыт критика хайысхатыгар өссө биир биһиги лауреаппытын Таатта улууһун Баайаҕатыттан сылдьар самородок критик диэхпин баҕарабын Ольга Николаевна Макарованы. Баһаалыста, Ольга Николаевна. Махтал. Бастатан туран оттон бу дьоро түһүлгэнэн бука барыгытын манна оҥостубут дьону тиитигистиҥнигэ эҕэрдэлиибин. Уонна оҕо эрдэхпиттэн олус таптыыр сурунаалым үлэтигэр чыычаах тумсун төбөтүн да аһаҕа буоллар бэйэм кылааппын угар угар угарбыттан астынабын уонна ону дьон сэҥээрэннэр уонна дьүллүүр сүбэ сэҥээрэн бу лауреат аатын ылан турар турарбыттан олус үөрэбин долгуйабын уонна истиҥник махтанабын. Түгэнинэн туһанан мин бүгүн Олег Гаврильевич Сидоровка улаханнык махтанабын. Мин тыа сирин учуутала хайдах да баҕарбытым иһин биэс да экземпляр кинигэни бэчээттэтэр кыаҕым суох этэ. Саха сирин суруйааччыларын ассоциациятын көмөтүнэн мин кинигэм бэчээттэнэн тахсыбытыгар уонна Олег Гаврильевич ол кэмҥэ Москваҕа улахан түбүккэ сылдьан быыс булан бу тыа сирин учууталыгар болҕомтотун ууран, истиҥ эҕэрдэтин, үтүө баҕатын ыыппытыгар үгүрүк, сүгүрүк уонна махталлаахпын. Туох диэн этиэхпиний, оттон мин Чолбон сурунаалга 2008 сыллаахха аан маҥнай таххыбытым, от ыйынааҕы нүөмэргэ. Онно буоллаҕына мин Боотур Холото диэн биир дойдулаахпыт, биһи оскуолабыт выпускнига Андросов Гаврил Боотур Холото кинигэтэ тахсыбытыттан олус үөрэммин суруйбутум уонна оччотооҕу редактор Николай Егорович Винокуров Урсун барахсан бүгүн кини үтүө аатын мин олох бар дьонотто туорэммэ махталлаахтык ахтабын бэчээттээбитэ онон оттон иһин бэчээттэммитим ырааппыт курдук онтон ити критика диэн буолуо да ити ырыппыта буолууга мин бастакыта аан маҥнай Өксөкүлээх көмөтүнэн кэлбитим. Педагогикаҕа биикэмнэр ханнык эрэ атын омуктар, улахан омуктар, арҕаа омуктар диэбит курдуктар ааттарынан биикэм барар курдук этэ уонна оттон биллэн туран нууччалар. Онтон дьиҥинэн буоллаҕына ол төһө даҕаны биһиги норуоппут оҕону иитэр ньымалара хас мүччүргэннээх үйэлэрэ ааспыттарын да үрдүнэн арай суох курдук ким да саҥарбат чирэ төлөлөрө соччо ахтыллыбат кэмнэригэр мин бу уус-уран литератураҕа саха норуота оҕотун ыччатын уһуйар. сарсыҥҥыга саргылаах буоларга дьулуһар баҕата саһан сытар диэн Өксөкүлээх Өлөксөй уус-уран айымньыларыгар кыыс оҕону иэримэ дьиэни иитии иитиигэ норуот көрүктэрин көстүүтэ диэн ыстатыйа хоруйаммын пед чтениеҕа кыттыбытым. Оннуттан коллегаларым биһирээбиттэрэ, онтон эр ыллаҕым буолуо. Мин Алампаҕа Алампаны умсулҕаннаах лирик быһыытынан уонна кини бу поэзиятыгар бүтүн саха норуотун олоҕо сандааран дьигинэн көстөр. Оччотооҕу кыһалҕалаах кэмнэр арыллан кэпсэнэллэр диэммин эмиэ хайдах эрэ киэҥ ыраҥа тиэппит киһи дии санаанан Алампа туһунан хоруйбутум. Оннуттан улахан махталлаахпын Чолбон сурунаалга. Мин сэҥээрбит айымньыларбар суруйабын, олор бэчээттэнэллэр. Уоннаттан өссө төгүл билигин тылбыт наһаа төннөрүнньэҕирэн турарын бука бары билэбит. Таатта Саха сиригэр саамай сахалыы саҥалаах улуус аатырар. Ол сахалыы саҥалаах уус улуус буоллаҕына баайаҕаларын аар ордук саныыр эһи мандардаах буолаҥҥыт эҥкилэ суох сахалыы саҥараҕыт диэн. Ол гынан баран билигин биһиэхэ сэттис кылаастан аллара оҕолор переменаҕа таҕыстылар да тохтобулга диэн буолаллар. Сынньалаҥҥа таҕыстылар да нууччалыы кэпсэппитинэн бараллар. Ити биллэн турар биир өттүнэн үчүгэй, ол гынан баран ханнык баҕарар мэтээл кэтэх өрүттээх. Ол иһин оттон хайдах эрэ бу биһиги тылбыт хайдах курдук баайын, хайдахтаах курдук киһи иэйиитин бары өттүттэн эҥсэн этэрин уонна киһи өйүн улаҕатын хайдах курдук түөһэн таһаарарынан бу холобура Маайысов даҕаны ийэм кэпсиир романа буоллун уонна бу аан талҕа да роман буоллун бу Наталья Ивановна хоһоонноро да буоллунар, бу ыстатыйалара да буоллунар, ити барыта бар дьоҥҥо киэҥник биллиэн баҕарабын. Оннуттан бу кыбыргытыгар дьолу, соргуну сахалыы алгыс буолуохтун. Болҕомтоҕо тиийэн махтанабын. Ольга Николаевнаҕа улахан махтал уонна микрофоҥҥа гырабыт сурунаалбыт биир бастыҥ доҕорун Афанасий Семенович Владимировы баһаалыста. Үтүө күн буоллун барыгытыгар. Соһуччу буолла миэхэ маннык премия тиксэрэ ону долгуйабын. Ол ханаабын ньууччалыы эттэхпинэ таатталар миигин хоруйбаттар ини. Добрый день, дорогие друзья. Я несколько взволнован и неожиданно для меня. Никак не ожидал, что есть такая премия и что я слышал про нее, что редакция каждый год учреждает премии имени первого редактора. И когда редактор Гаврил Андросов мне позвонил, сказал, вы удостоены такой чести. Я несколько сперва смутился, потому что находиться с критиками, с писателями рядом чиновнику иногда не настолько бывает уютно. Да? Тем не менее, как Василий Егорович Харысхал говорит, цель должна быть яркой, да? То есть наша мечта должна быть яркой, чтобы мы ее осуществили, к этой цели пришли. И каждый из нас представляет прямую, гладкую дорогу, да? Вот. Но в жизни такого не бывает. А Василий Егорович Харысхал как раз знал те тропинки, те дорожки, которые всегда приводили к реализации этой мечты или достижению этой цели. И каждого из нас он по-своему вел. Молодых своей дорогой, тех, кто постарше, своей дорогой. Ну и нас тоже, воспитывая, с нами общаясь, тоже определенную траекторию нам показывал. Когда его не стало, мы все осиротели, потому что вот показывая эти пути дорожки, он искренне и с душой подходил к каждому, с кем общался. Здесь вот как раз как-то Гаврилу сказал, что, может быть, статью вот написать о том отношении наше к писателям. Суруйааччы уонна биһиги диэн статья оно вот на страницах Чолбона это было напечатано, по-разному ее восприняли, но посыл был один. К писателям несколько относиться к тем проводникам, вот, которые затрагивают наши струны душевные и позволяют нам твердо стоять на земле и э, свои нравственные ценности выстраивать так, чтобы добро и мир всегда побеждал. Я хотел бы, чтобы все наши пути дорожки, которые ведут в редакцию журнала «Чолбон», помогали нам находить ответы на тревожные наши мысли, на какие-то наши проблемы, на взаимоотношения, но и делали так, чтобы мы любили друг друга, относились друг к другу с добротою, с сочувствием и с поддержкой. Ну, раз я такую премию получил, конечно же, я должен нести ответственность, да, и соответствовать этому, в этому, Гаврил Гаврилович, рассчитывайте на меня, мы всегда работаем. Сама форма проведения читательской конференции, она очень уникальна в плане того, что мы побывали в пяти муниципальных районах, в том числе в Таттинском. Да, очень интересное было обсуждение произведения «Ааспыт кэм аартыктарынан» Василия Егоровича. И потом на телевидении. И отклики были достаточно такие живые, да, живые, заинтересованные. Я думаю, что можно будет и по другим произведениям других писателей подобную тематику проводить. Да? Так, чтобы в век, когда все информационные технологии работают, важно и очное общение, и в то же время отклик, обратная связь через наши все каналы да, информационных технологий. Поэтому мне понравилась вот эта вот форма. Были в поездке, общались, получали какие-то новые импульсы. Я думаю, что итогом стало, что главный редактор стал председателем Ассоциации писателей. Да. Наверное, это тоже повлияло, да? Поэтому желаю Гаврилу Гавриловичу дальнейших успехов вот, в творчестве, чтобы объединял он коллективы, людей, сообщества разных возрастов, разных взглядов, ну и давал нам уверенность в дальнейшей жизни. Спасибо всем. Афанасий Семеновичка махтал. Сурунаалбыт партнердарын ахсаана сылтан сыл ахсын хаҥаан иһэр, кинилэр көмөлөрүн үлэбит көмөлөрүнэн үлэбит хайысхалара кэҥииллэр, суруйар айар дьоммутун көҕүлүүргэ күүс-көмө эбиллэр. 2021 сыллаахха Саха Республикатын культуратын үтүөлээх үлэһитэ, Россия суруналыыстарын союһун чилиэнэ, документалист суруйааччы Дмитрий Николаевич Гаврильев төрөөбүтэ 85 сыла буолла. Быйыл кини аатынан Чолбон сурунаал кыраайы үөрэтиигэ бириэмийэтин аан бастаан туттарабыт. Партнердарбыт Дмитрий Николаевич Гаврильев дьиэ кэргэнэ. Дмитрий Николаевич 1938 сыллаахха атырдьах ыйын 24 күнүгэр Амма сиригэр Амма Наахара нэһилиэгэр күн сирин көрбүтэ. 1972 сыллаахха Саха Судаарственнай университетын саха салаатын бүтэрбитэ. Ленин знамята, Саҥа олох, Коммунизм тутуута оройуон хаһыаттарыгар үлэлээбитэ. 1962 сыллаахтан Аҕа дойду Улуу сэриитин кэмигэр сураҕа суох сүппүт дьону көрдүүр, чинчийэр үлэтин саҕалаабыта. Дмитрий Николаевич чинчийэр үлэтин соноро Москва, Ленинград, Подольскай, Смоленскай, Иркутскай, Курскай, Харьков куораттар байыаннай архыыптарыгар уонна Россия Саха Республикатын куттал суох буолуутун архыыптарыгар тиэрдибитэ. Бу улахан үлэ түмүгүнэн Аҕа дойду Улуу сэриитин кыттыылаахтарын уонна политикалыы репрессияҕа толук буолбуттары, тыһыынчанан Саха сирин дьонун туһунан саҥа чахчылар көстүбүттэрэ. Чинчийээччи бу материаллара республика уонна улуус хаһыаттарыгар бэчээттэнэн, сиик буолан симэлийбит биитэр дьылҕалара ситэ биллибэтэх тыһыынчанан дьон аймахтарыгар илдьит буолбуттара. Сорсуннаах суруксут сыралаах үлэтэ 24 кинигэҕэ түмүллэн, биэс хайысхалаах картотека оҥоһуллан, аата-суола Саха сирин тас өттүгэр биллэр документалист суруйааччыга кубулуйбута. Дмитрий Николаевич киэҥ далааһыннаах үлэтэ сыаналанан, Саха Республикатын культуратын үтүөлээх үлэһитин, Амма улууһун уонна бу улуус Абаҕа Амма нэһилиэктэрин, Таатта улууһун Баайаҕа нэһилиэгин ытык киһитин бочуоттаах ааттарын сүкпүтэ. Дойду таһымыгар билиэтинэн Бүтүн Россиятааҕы России верные сыны күрэс лауреата буолбута. Төрөөбүт сиригэр Өнньүөскэ биир уулусса кини аатын сүгэр. Тыл бэриллэр Дмитрий Николаевич кыыһыгар, Саха Республикатын адвокаттарын коллегиятын чилиэнигэр Мария Дмитриевна Гаврильеваҕа баһаалыста. Үтүө күннэн күндү бу тэрээһин кыттыылаахтара Гаврил Гаврильевич. Олег Гаврильевич бары олох билэр дьоммут, оҕолорбут, атастарбыт бу эдэр Гаврил Андросов 15 сыл анараа өттүгэр биһи аҕабыт туһунан Дмитрий Николаевич Гаврильев туһунан улахан материал оҥорон таһаарбыта. Кини һэттуун сааһыгар оччолорго кинити бүтэһик үбүлүөйэбит. Кини һэттуун биир сааһыгар суох буолбута 14 сыл буолла. Бу 5 февраля 14 сыл буолла. Ону бүгүн биһиэхэ эмиэ ахтылҕан күнэ. Бүгүн эдьиийбит Сардана Дмитриевна Егинова хух буолбута ровно 10 күн. Ой, 10 сыл буолла. Ол иһин бу элбэх сыллар, бу 10 сыллар тухары биһи стипендия олохтоон бу чулуу студеннарга стипендия туттарабыт. Онно билигин үүрэбин. Уонна бу оттон былырыын аҕам бу аҕыһуон 5 сыл сылыгар, юбилейыгар бу элбэх тэрээһин буолбута. Оннооҕор бу төрөөбүт дойдутугар Амана Хараҕа ыһыах тэрийбиттэрэ кини аатынан. Уонна элбэх тэрээһин буолбута улууска комиссия тэриллэн. Кини личный архивыттан материал биэриппит, архивка уоннаттан конференция, төгүрүк остуоллар хыл, хылы быһа буолбуттара. Онно куруутун бу Чолбон сурунаал редактора Гаврил Гаврильевич эмиэ уонна таатталар, баайаҕалар онлайн киирэн барыттан ити тэрээһиннэргэ кыттыыны ылбыккытыгар олох наһаа махтанабын. Уонна бу Сардана Дмитриевна Егинова хоҕото уола Айаал Анатольевич Егинов биһи киэн кыттыһаммыт ити 30 тыһыынчалаах бириэмэ олохтоотубут. Быйыл туттарыахпыт бастакытын оннуттан традиционно хылаайы оннук премия дьиэ атыттан биэриэхпит диэн бигэргэтэбит. Аха. Бириэмийэни туттарыыга киирэбит. Бириэмийэни туттарыахтара Мария Дмитриевна уонна Чолбон сурунаал бас редактора Гаврил Гаврильевич Андросов. Чолбон сурунаал Дмитрий Николаевич Гаврильев аатынан кыраайы үөрэтиигэ бириэмийэ лауреатынан буолла. Артамонов атыыһыт туһунан аҕыйах тыл ыстатыйатын иһин Панкратий Иванович Шадрин аатынан Өктөм орто оскуолатын биологияҕа учуутала, Бүтүн Россиятааҕы история уонна культура памятниктарын харыстыыр общество Хаҥалас улууһунааҕы салаатын салайааччыта Петр Савич Федотов. Петр Савиһы эҕэрдэлээн тураммыт микрофоҥҥа ыҥырабыт. Күндү доҕоттор, мин учууталбын, 36 сыл оскуола үлэлээн кэллим. Онутун оҕону иитиигэ оскуола сүрүн соруга киһини иитии буолар. Уонна бу бэйэм улахан ыал оҕото буоларым быһыытынан элбэх сиэннэрдээхпин, сиэн балыстар, бырааттар элбэхтэр уонна аймахтарбыт улахан халыҥ аймах киһитэ буолабын. Быйыл аахпыттарынан тыһыынчаттан тахса буолбуппут. Онон буоллаҕына бу дьону иитэргэ кинилэр төрүттэрин үөрэтэбин ити тоҕуһун сыллартан. Ийэм да аҕам да өттүн үөрэтэ сатыыбын, ону бу ийэм өттүгэр араас дьикти дьылҕалаах дьоннор бааллар эбит. Биирдэ директордар семинардарыгар ким кэлэн Людмила Ильясовна Кулаковская кэпсээбитэ. Онно аҕатын эһэтин туһунан уонна аҕатын туһунан ол быыһыгар ол Артамонов Баһылай Фомич туһунан ахтан ааспыта. Ону лекциятын кэнниттэн мин чугаһааммын бу мин аймаҕым диэбиппэр онно тутан ылан миигин дьэ аймаҕын эрэ буоллар олох үөрэт диэбитэ. Мин буоллаттан ону чугас ылыммытым гынан баран ханна эрэ холу буолан үөрэппэккэ сылдьыбытым. Онтон аҕа доҕорум Баһылай Харысхал Кытайга сылдьан бу Манньыаттаах уолун суолун суолун ирдэспитин истэммин киниэхэ кинини көрсөн ыйыталаспытым. Бу Артамонов туһунан, ону Артамонов туһунан олох туох да суох. Дьэ ол гынан баран бу хайдах ирдииригин көрдүүр туһунан миэхэ сүбэ бөҕө биэрбитэ уонна оттон аҕа киһи быһыытынан аҕалаабыта. Ону дьэ бу алгыстар ылбыт киһиттэн мин билигин учууталлаан тохтообутум. Инньэ гынан солом арыый элбэх оҕус мастер производственного обучения диэн оскуолабар үлэлии сылдьабын. Ол аймаҕым суолун ирдээммин оттон архивка үлэлээммин ити Чолбоҥҥо таһааттарбытым онуттан бу миэхэ соһуччу буолар бу бириэмэ туттарыллыбыта онон дьэ мин соһуйдарбын да наһаа үөрдүм бу маннык улахан краевед аатынан бириэмийэ уонна өссө бастакы бириэмийэ буолар буоллабыт бу чиэс бочуот онон дьэ мин онно эппиэттэһэрдии оттон мантан иннэ эмиэ оттон салгыы үлэлээн иһиэм диэн ылбын биэрэбин уонна бу бириэмийэни анаабыт дьоҥҥо махталбын тиэрдэбин. Маннайгы кириитик норуот буолар. Кини үйэ саас тухары былыр-былыргаттан улууну, ортону араарар. Улуу олоҥхоһуту орто олоҥхоһуттан арааран сөҕөр-махтайар уонна бэйэтин ис дууһатын ииттинэр. Биһиги бу кириитик диэн ааттанар дьоннор ону батыһан улуу поэты орто поэттан араарарга үөрэниэхтээхпит. Чолбон сурунаал редакцията ааспыт 2023 сылга Платон Алексеевич Ойуунускай аатынан Судаарыстыбаннай бириэмийэ лауреата, Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет доцена, саха литературатын критикатын историятын чинчийээччи, уус-уран литература критигэ Василий Никитич Протодьяконов кэриэһигэр уус-уран литература критикэтигэр сабыылаах күрэһи үһүс төгүлүн ыытта. Санатар буоллахха, бу күрэс икки сылга биирдэ ыытыллар. Сааһынан уонна айар-чинчийэр таһымынан хааччаҕа суох сабыылаах күрэскэ уус-уран литература биир уустук уонна ураты салаатыгар критикаҕа 22 үлэ киирбитэ. Саха литературатын кэрэхсээччилэр бэл ыраах сытар Орто Халыматтан, ону тэҥэ Сунтаар, Үөһээ Бүлүү, Кэбээйи, Бүлүү, Томпо, Таатта, Чурапчы, Горнай улуустарыттан уонна Дьокуускай куораттан кытыннылар. Тыл бэриллэр Василий Никитич аймаҕыгар, Саха Республикатын норуотун хаһаайыстыбатын үтүөлээх үлэһитигэр Михаил Александрович Протодьяконовка баһаалыста. Үтүө күнүнэн манна бостубут теманы доҕотторбут, коллегалар. Кырдьык бу хассын биһиги төрөөбүт тылбыт сахабыт тылын күнэ. Онон ону көрсө бу саха тылыгар, саха литературатыгар, культуратыгар, духовнаһыгар үтүөлээх-өҥөлөөх суолу-ииһи хаалларбыт дьоннору бэлиэтээн Чолбон сурунаал бэйэтин инициативатынан аймах-билэ дьоннорун, энтузиаст дьоннору уонна тэрилтэлэри түмэн Бу маннык кэрэ дьоннорбутун аатын ааттаан, бу орто туруу бараан дойдуга олорон ааһан билигин биһиэт тобутугар суохтарын да иннигэр кинилэр сырдык ааттарын ааттатан, кинилэр охсуспут охсуһууларын, кинилэр үлэлээбит үлэлэрин, кинилэр эппит-тыыммыт, дьулуспут дьулуурдарын бу кэнэҕэски кэнчээри ыччаттарга тиэрдээри, бу барыта биһи саха норуота, саха омуга саргыта салайсарыгар, салалларыгар тылбыт, культурабыт, духовнаспыт омук буйутунан барҕарарбытыгар туһуланар. Кырдьык биһиги саха омуга бу дьалхааннаах, бутуурдаах, охсуһуулаах, былдьаһыктаах сүүрбэһис үйэҕэ дьэ дьалхааннаах олоххо һин быстан хаалбакка өрөгөйдөөн даҕаны, үүнэн даҕаны, Хорох ардыгар дьарыллан даҕаны бу 21 үйэҕэ үктэнэн олоробут. Дьэ ол онно дьарыллар кэммитигэр хорсун хоодуот, өргөс тыллаах дьоннорбут омуктарын кырдьыгын көмүскээн, бу хомуга хайдыахтаах, атын омуктары кытта тэҥҥэ олоруохтаах, тэҥ бырааптаах буолуохтаах диэн дьулуспут дьулуурдарын билиҥҥи кэннэҕэски кэнчээри ыччаттарга история кэрчитин кэрчик кэмнэрин барытын ырыҥалаан, ханнык да тул буоллун, бу кинилэр кырдьыктарын, кинилэр олоххо дьулуурдарын тиэрдэ дьалларыгар барҕа махтал буоллун. Онтон биһиги убайбыт Баҕала Никитис биир тэрилтэҕэ биэн-биэс сыл устата үлэлээн, оннук дуоһунаска, наҕараадаҕа дьулуспакка, бэйэтин үлэтин наар ыччаты иитиигэ, наар норуотун көмүскээн, атаҕастаммыт-баттаммыт, туора көрүллүбүт кэрдиис историческай кэрдиис кэмҥэ дьарыллыбыт дьоннорун кыдьыктарын таһаарыыга уонна кинилэр барҕарыыларыгар бу үлэлээн кэлбитэ. Онон биһиги бу Чолбон сурунаал бу кини аатын үрдүктүк ааттаан бу литературнай критика диэн ол аата биһиги уус-уран литературабыт өссө сайыннын диэн уус-уран тылбыт өспүт барҕардын диэн тылбыт өспүт сайыннын диэн сылтан тэрийбитигэр биһи аймах билэ дьонноро ол аата биһиги убайбыт мээнэ бу орто дойду олорон ааспатах кини кэнэҕэски кэскиллээх кини кэнчээри ыччаттара кэриэстииллэр эбит диэн үрдээн үөрэбит. Онон дьэ быйылгы дьыллаахха бу Василий Никитич бу тоҕуон сыллаах үбүлүөйэ буолуохтаах. Онон биһиги Таатта дьонноро онно үбүлүөйнэй тэрээһиннэргэ былаанныыбыт. Ону бастакы бу 24 сыллаахха бастакы тоҕуон сылын сыллаах үбүлүөйүн көрсүүгэ бу премиятын эмиэ ол онно дьүөрэлээн туттарарбыт саҕалааһын курдук буол сыаналыыбыт. Уонна Ньургуһун күнүгэр, ол аата Саха Республикатыгар ыам ыйын 16 күнүгэр Ньургуһун күнэ буолар. Ону Баһылай Никитич кини сүүрбэһис үйэҕэ айбыт Ньургуһуннар диэн Хара сир устун диэн норуот билиҥээҥи ылыллыыр сүүрбэһис үйэ саха тапталын гимнэ буолбут ырыатыгар Саха Республикатыгар ырыа конкурсун тэрийиэхпит. Ол онно Чөркөөх музейын түһүлгэтигэр Ньургуһун үүнэр кырдалыгар ол онно ол тэрээһиҥҥэ биһиги Саха сирин бастыҥ ырыаһыттарын уонна эдэр сэнэх ырыаһыттарын ыҥырыахпыт. Тоҕо диэтэххинэ, быйылгы дьыллаахха Тааттаҕа ураты сылы биллэрдилэр саҥа баһылыкпыт. Таатта Тааттаҕа холобур урук үлэ сыла, доруобуйа сыла эҥин диэн буолар. Онтон Тааттаҕа була быйыл таптал, эрэл уонна итэҕэл сыла диэн. Ол иһин буоллаҕына биһиги ол Ньургуһун күнүгэр Ньургуһун таптал кэрэ нарын тыына диэн ааттаан Баһылай Никитичкэ оннук конкурсу быйыл успутар таптал сылынан биллэриллибитинэн оннук ыытарга былаанныыбыт. Так оннуттан от ыйын бастакы күнүгэр, кини төрөөбүт күнүгэр манна үрдэ элбэх үөрэппит, бииргэ үлэлээбит дьонноро интеллигенция дьоно бар. Онон эмиэ кини төрөөбүт сиригэр Чөркөөххө онно мунньаммыт ахтыы ахтыы түһүлгэтин тэрийиэхпит. Уонна Саха государственный университетын кытта кэпсэтэммит күһүнүн күһүн бу үйэтин сааһын тухары үлэлээбит Саха государственный университетын түһүлгэтигэр эмиэ улахан тэрээһини тэрийиэхпит. Онон дьэ бу түөрт улахан тэрээһин буолуохтаах. Онон бүгүн бастакыта, онон биһиги дьэ үөрэ-көтө бастакы премия Баһылай Никитич аатынан быйылгы дьыллаахха бастакы былырыыҥҥы дьиҥинэн премия. Ол гынан баран туттарыыта быйылгы дьыллаахха буоларынан быйылгы дьыллаах диэн ааттыбыт. Эбиттэ. Михаил Александровичка махтал. Кэрэхсэбиллээх тэрээһиннэргэ ситиһиилээхтик астыннар уонна микрофоҥҥа ыҥырабыт Саха сирин суруйааччыта ассоциация председателин, филология наукатын кандидатын Олег Гаврильевич Сидоровы. Нөрүөн буоллун бу хаалаҕа мустубут дьоҥҥо уонна саха тыллаах Чолбон сурунаал ааҕааччыларыгар, бары автордарыгар. Кырдьык даҕаны Чолбон сурунаал бу сыллар тухары биһиги ни сахалыы тыллаах дьону түмэн кэллэ, литератордар эрэ буолбатах, ааҕар дьону барытын. Онон биһиги бу Чолбоннон киэн туттуохтаахпыт уонна бу кэнники сылларга Чолбон коллектива элбэх саҥаны киллэрдэ, олус диэн үчүгэй элбэх. хаҥа тэрээһиннэр уонна кини ыыра эргимтэтэ кэҥээн истин уонна бу курдук кинини өйүүр, киниэхэ махтанар дьон өссө да элбэхтэр уонна мин хаамай туох була эдэр дьон ааҕыахтара, ааҕаллар даҕаны. Онон Чолбон сурунаалга барыгытыгар эһиэхэ коллективка бастатан махтал. Уонна Василий Никитич Протодьяконов мин киниэхэ үөрэммэтэҕим эрээри кэннин кэлин үлэлии сылдьан билсэммит элбэхтэ алтыспыппыт. Уонна Василий Никитиһи хайдахтаах курдук дьон таптыырын, сөбүлүүрүн, ытыктыырын кини студеннарын, онно тэҥэ кини алтыспыт дьоно барыта ити университекка олус диэн мин санаабар бу Василий Никитич бэйэтэ символ курдук ити саха критикэтигэр уонна бу оттон факультет якутского языка диэн этэ билигин институт буолан турар ити биир символа буолар ити институт уонна бу Дмитрий Гаврильев бүгүн эмиэ маннык Мария Дмитриевна үчүгэй тугу хаҕалаабыт эбит онон улахан кинилэргэ махтал Дмитрий Николаевичтыын эмиэ Аммаҕа үлэлиһи диэн биллэн турар элбэхтэ алтыспытым уонна ити курдук бу биһиги Василий Никитич, Дмитрий Николаевич курдук дьоммутун өрүү үйэтитэ сылдьыахтаахпыт уонна бу Чолбон курдук сурунаал кинилэр ааттарын тута сылдьара олус диэн үчүгэй. Онон өссө төгүл махтанан туран бу бүгүҥҥү лауреаттарга улахан эҕэрдэ уонна оттон ситиһиилэри инникитин вот критика биһиэхэ баар буолуохтаах уонна сахалыы ити таатталар кырдьык инники күөҥҥэ сылдьаллар диэххэ наада Ольга Николаевна айымньылара киһи Чолбоҥҥо бэлиэтии көрөн наар ааҕар онтон Семен Маисов оттон биһи эмиэ хаамай туохпут буолла билиҥҥи кэмҥэ биир күүскэ прозаҕа үлэлии сылдьар ааптарбыт Антон Афанасий Семенович бу саха норуотун эмиэ биир түмэр политика, улахан салайааччы. Ол дьэ курдук этэн туран өссө төгүл эҕэрдэ уонна махтал. Махтал, Олег Гаврильевичка. Василий Никитич Протодьяконов кэриэгэр уус-уран сабыылаах күрэс кыайыылааҕар Василий Никитич Протодьяконов аймахтарын аатыттан өйдөбүнньүк бэлиэни уонна бирииһи туттараллар Михаил Александрович Протодьяконов уонна Олег Гаврильевич Сидоров. Кинилэри тахсалларыгар ыҥырабыт. Дьэ, уонна туттарыы сиэригэр-туомугар киирхэйин. Василий Никитич Протодьяконов кэриэһигэр уус-уран сабыылаах күрэскэ бастакы миэстэни ылла. Баһылай Харысхал Халаачык муос сэһэнин ырытыытын иһин Светлана Николаевна Самсонова, Кэбээйи улууһа, Мукучу нэһилиэгэ. Светлана Николаевнаны эҕэрдэлиибит. Кини оскуолаҕа учууталлыыр уонна бу аймахтар ааттарыттан бириистэри туттарабыт. Биһиэхэ өрүүтүн суруйар ааптарбыт Василий Никитич Протодьяконов кэриэһигэр уус-уран сабыылаах күрэскэ иккис миэстэни ылла Светлана Алексеевна Винокурова. Борис Павлов кэм хоһооннорун ырытытын иһин Томпо улууһа Мэҥэ Алдан нэһилиэгэ. Светлана Алексеевнаҕа эмиэ итии-истиҥ эҕэрдэ. Василий Никитич Протодьяконов кириһигэр уус-уран сабыылаах күрэскэ үһүс миэстэни ылла. Анатолий Слепцов ахтылҕан кэпсээнин ырытытын иһин Инара Степановна Федорова, Дьокуускай куорат. Инара Степановнаҕа өссө төгүл ытыспыт тыаһын бэлэхтиэхэйиҥ. Уонна Василий Никитич Протодьяконов кэриэһигэр уус-уран сабыылаах күрэскэ кэскиллээх критик анал бирииһи ылла Сардана Андреевна Томская, Рафаэль Баһатайскай уонна Афанасий Гуринов. Алмаас уонна Хара дьай детективнай сэһэннэрин ырытыытын иһин Максим Кирович Амосов аатынан Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет бэһис курсун студена. Эдэр киһиэхэ өссө даҕаны ситиһиилэр кэлэ турдуннар. Аха, Олег Горюшка, Михаил Александрович махтал. Уонна уһун тиһиккэ киирэн Чолбон сурунаалга бэчээттэнэргэ мэктиэлэннилэр. Бурхалий Степанович Макаров, Дмитрий Наумов айымньыларын ырытыытын иһин Үөһээ Бүлүү улууһуттан Үөдүгэй нэһилиэгиттэн, Галина Никитина Неустроева Баһылай Харысхал Халаачык муос сэһэнин ырытыытын иһин Таатта улууһун Баайаҕа нэһилиэгэ, Изабелла Егоровна Ноговицына, Николай Лугинов Кустук уонна Дмитрий Наумов Кэрэмэс кэпсээннэрин ырытыытын иһин Орто Халыма улууһун Бастакы Хаҥалас нэһилиэгэ, Лена Ананьевна Романова, Наталья Рязанская кэпсээннэрин ырытыытын иһин Дьокуускай куораттан, Василиса Романовна Шишигина Баһылай Харысхал ааспыт кэм аартыктарынан документальнай историческай романын ырытыытын иһин Дьокуускай куорат. Дьэ, уонна бу критика сабыылаах күрэһин кыайыылааҕар Светлана Алексеевнаҕа тылы биэрэбит. Үтүө күнүнэн итиэннэ барыгытын төрөөбүт тыл, сурук-бичик күнүгэр аналлаах тэрээһиннэр буола туралларынан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Чолбон сурунаал 2023 сыл түмүктүүр дьоро түһүлгэтигэр ыҥырыллан кэлэн олус үөрдүм, долгуйдум. Маннык кэскиллээх тэрээһиннэри ыыталларгыт олус көдьүүстээх, туһалаах дии саныыбын. Ытыктыыр учууталбыт, ХИФУ дассыана, уус-уран литература кириитигэ чинчийээччи Василий Никитич Протодьяконов кэриэһигэр ыытыллар сабыылаах күрэс мэлдьи элбэх кыттааччылаах буолар уонна оттон мин Василий Никитичка бэйэм үөрэммит буоламмын улаханнык махтанабын. Бу айымньыны ырытыы диэн улахан үлэттэн тахсар уустук. Онуттан мин ХИФУга үөрэнэ сылдьаммын, оттон инники СГУ этэ. Онно үөрэнэ сылдьаммын Василий Никитичка бастаан мин дипломнай үлэбин көмүскээбитим. Бу уус-уран литератураҕа Афанасий Федоров кэпсээннэрин ырытаммын. Онно сүбэлээн-амалаан оттон элбэҕи эппитэ-тыыммыта уонна кини Василий Никитич көмөтүнэн улахан оттон миэхэ болҕомтотунан төһө даҕаны бу ыраахтан кэлбитигин диэбэккэ айымньыны хайдах ырытарга уонна бу айымньыны ырытарга киһи үөрүйэхтээх буолуохтаах диэн этэрин мин өйдүүбүн уонна үлэһит буолуохтаах диэн. Итинник этэн тураммын оттон Чолбон сурунаалга инникитин кэскиллээх маннык улахан тэрээһиннэри уонна улахан үлэни уус-уран литература хайдарын туһугар ыыта сылдьаргыт иһин махтанан туран өссө үрдүк ситиһиилэри баҕарабын. Туску. Светлана Николаевна махтал уонна бу уһун тиһиккэ киирэн сурунаалбытыгар бэчээттэнэргэ мэктиэлэммиттэр бэлиэ суругу баһаалыста үөрүүлээх быһыыга-майгыга ыларгытыгар суруктары туттарар бас редакторбыт Гаврил Гаврилович Андросов. Ол курдук Галина Никентьевна Неустроеваҕа баһаалыста. Изабелла Егоровна Ноговицынаҕа, Лена Ананьевна Романоваҕа, Уонна Василиса Романовна Шишигинаҕа. Аны билигин 2023 сылга Чолбон сурунаалы кытары таһаарыылаах үлэ иһин Чолбон махтала биллэриллэр. Сардана Ивановна Посельскаяҕа Саха Республикатын ойуулуур-дьүһүннүүр музейын социокультуралы алтыһыга салаатын сэбиэдиссэйигэр баһаалыста. Анивера Андреевна Акимоваҕа Саха сирэ хаһыат бас редакторын солбуйааччытыгар Ольга Николаевна Степановаҕа Саха государственнай телевидение уонна радио иһитиннэриигэ компаниятын шеф-редакторыгар Туяра Дмитриевна Кокареваҕа Улуус медиа портал бас редакторын солбуйааччытыгар Екатерина Ивановна Амосоваҕа Саха национальнай көрдөрөр-иһитинэр компания корреспонденыгар уонна Андрей Петрович Семеновка Таатта улууһун Октябрьскай нэһилиэгин баһылыгар. Аха, күндү ыалдьыттар, бу 2025 сыл тумугунан Чолбон сурунаал Алампа Сафронов аатынан бастакы редактор, документалист суруйааччы Дмитрий Николаевич Гаврильев аатынан кыраайы үөрэтиигэ сурунаал ааптардарыгар бириэмийэлэр лауреаттарын уонна саха уус-уран литература критигэ Василий Никитич Протодьяконов кириэһигэр уус-уран сабыылаах үһүс кыайыылаахтарын ититик истиҥник эҕэрдэлиибит. Итиэннэ эһиэхэ айар үлэҕитигэр ситиһиилэри уонна чэгиэн-чэбдик туругу баҕарабыт. Чолбон сурунаал бастакы нүөмэрин саха суруга тарҕаннын, Чолбон сурунаал туругурдун диэн алгыс тыллаан Олимпадис Иванович Сафронов, Василий Никанорович Леонтьев уонна Алексей Федотович Бояров таһаарбыттара. Ол кэмтэн ыла үйэ кэриҥэ кэм ааспыт, сүүрбалта сыллаахха биһиги сүүс сылбытын туолуохпут. Бу кабырагытыгар эйэлээх халлааны, ситиһиини, доруобуйаны баҕаран туран, тэрээһимитин түмүктээн уопсай хаартыскаҕа түһүүгэ ыҥырабыт.